Céréng, Céréng, mai. Dini jak awaké negak. Mai, mai, mai. Naler, naler. Mai, dini lakar negak, dini lakar negak. Oké. Makasih, Luh. Aduh. Mémé, ada bedik kéto manasné Nyai, Luh? Mediit. Eh, awaké orahanga mediit. Ngéngkén awaké maan gegaén mediit? Eh, awaké nak mula bedik-bedik pakan nawang. Mimi, Céréng. Adi bek kéto Nyai madaar, telah baan ento. Mimi, saté tetelu, talur duang bungkul, tom dadua, misi goréngan, mén misi urutan mén Gedé malingkuh. Tuh. Da misi lekan, Nyai. Liunang makan, pasing pocol ngupin, keriang né, oh. Bila perlu, ngaba kresek né, oh. Pada anggon mungkus. Makan dini lén, aba mulih lén. Lengeh, Nyai. Eh, yén jak 15 dén cara Nyai ngupin kékéné, oh. Anaké ngelah gaéné méh rugi, ba. Aduh. Yén suba makanan gratis, jeg nomor satu, Nyai. Sing ngranang lacur ngidih nasi aéngké. Eh, Nyai lebihan omong, nak sugih. Eh, Céréng, ciri-ciri nak sugih jak nak lacur, to bisa dilihat dari caranya dia makan. Patuh gén, Luh, cara makan nak sugih, nak lacur. Pertama pasti ngumbah lima malu. Begitu nyemak éngké, nyemak nasi, nyemak bé, begitu langsung caplok. Kéné ba Nyai, sing ngelah lem, ngitungang nyaplok dogénan. Maksud awaké to ba, cara nyemak nasi jak nyemak bé to béda. Mén bédané dija? Kéngkén ciri-ciri nak sugih nyemak nasi jak bé? Yén nak sugih nyemak nasi bedik, béné bedik, cara awaké né ba. Mén yén nak lacur? Yén nak lacur, nasiné liu, béné bedik, ada-ada kina dén malu béné, sambilanga ba ngesop nasi. Oh, kéto ciriné yén nak lacur, Luh. Oh. Ih, kurang nyai saya kéto, Luh. Asal ajak makan ke warung babi guling, bih, pragat nambah ké nasi. Nasi yang lén yuanga atenga. Yén kéto carané makan, berarti ciri-ciri nak lacur kurang nyainé, Céréng. Pantesan langgeng gati kurang nyai, Luh. Yé, kan luung langgeng, oh, Céréng. Apané luung? Langgeng lacur né, alias sing sugih-sugih. Oh, kadén ya Nyai langgeng makurnan, tong. Sing, eh, Luh, mén yén cara yang kéné carané makan, nasiné bek, béné liu. Pasti ciri-ciri nak bos yang, Luh, oh. Apa bos? Yén cara Nyai kéné carané makan, nasi mujung cara Gunung Agung, béné bek agumi, to sing ciri-ciri bos. Mén ciri-ciri nak apa, Luh? Ento adané ciri-ciri anak rakus alias kuat M. Nawang Nyai? Tawang nggih awaké rakus ya, Nyai. Mén, kéto né cara Nyainé makan, sing dot sugih, Nyai? Dot, yén sing dot sugih, Luh. Makejang ké anaké dot sugih. Nah, amun dot Nyai sugih, amun kéto, mai naké tukaran nasiné. Oh, nyak sugih yang kéto, Luh. Nyak gati. Ané kéto né tukaran, Luh, né. Mai naké. Nyak lu sugih awaké jani né. Wah, Nyai Céréng. Sing mat ngaba lengeh, bakat bebana awaké jani melog-melog.